Jadi gabe ma tutu. Dison. Ela, goto, boru. Dison naeng pasahaton nami, dison ulos hela. Na marhite ma i nangkin naung udur hita na sian joro ni Tuhan i, ima na manjalo pasupasu parbogason, parbogasaripeon hamuna marhite parhaladona. Lumobi ma Pastor. Ia adong saotik, ala mamereng waktu. Ia adong naung sampe nunga adong hera poda-poda dilehon hami tu hamu. On naung manggohi ma. Jadi nangkin sude do nangkin di angka keluarga desa Naualu dohot Garuda menyaksikan perkawinanmuna, sah ma hamuna jadi rumah tangga na denggan. Ima naung leleng naung iputuk hamuna ima parpadanan. Jadi songon na didok amanta pastor do nangkin i, sidohonon nami, i do intina. Molo songon boru nami on, Kasi do goar ni on, Kasiani Suliani. Jadi molo hita mendaftar sian Kasi hita, nga godang molo artinya on Kasi. Berarti ikut saling mengasihi ma hita. Bumi hamuna, rumah tanggamuna. Ikut saling kasih. Tahi sauluan i do artini. Iya. Jadi nunga hot hamuna di hatuaon. Oh, lempung ninimu. Hot ma ho hela sada ama, nang borungku pe. Hot ma ho na gabe ina. Sipasingoton nami ho, siingotonmu inang. Mulai na metmet ho inang, iului ho do angka poda ni orang tua. Sahat tu na remaja, na dewasa, na magodang, sahat tu na marhasohotan. Memang dialusi ho do. Songon na didok ni, songon lagu i to, boru. Ho do borungku, boru panggoaran, tampuk ni, tampuk ni ateate. Ngatur seri buruk dei. Alai boru, na guru sude i molo so bagak ibaen ho pangarantoan di tongatonga ni rumah tanggamuna, di tongatonga ni keluarga ni Lumban Gaol dohot masyarakat. Ingkon pataridaonmu do ho boru. Molo hita jolma na pogos do. Jadi pasingot do sian natuatua nami torus mulai nenek moyang pe nang dipasingot do i sampe na tamat SD ho sampe tu selanjutna. Manang di dia pe ho maringanan lantaran parserahan, ingkon na serep do ho inang. I do tong didokkon natuatua nami. Poda-poda na denggan do dohot na dengke molo paborhat sian hami orang tua. Jadi sian na tutu dilebui pasupasu angka Tuhan ma na ula ni angka pingkiranmu. Asa anggiat boi ho mandalanhon, mangalugahon solu di rumah tanggamuna. Ingkon boi ma ho inang songon babalu paripusuan, panungkunan ma ho di tongatonga ni keluarga ni Marbun, Lumban Gaol. Diboto ho do torop do hamuna. Molo keluarga tarbarita do i anggo marga Lumban Gaol, memang tarbarita do sangap ro di dia. Pabotoboto do siboto Simalungun boto. Boru, siboto adat do siboto uhum. Alai unang dibaen ho hansit ni roha nasida. Anjung ma. Molo adong angka na lobi hurang di rumah tanggamuna, biasa do i, i do na didok natuatua. Molo habang inna siburuk, songgop ma inna tu borong ni burame. Molo adong hamuna sada na muruk, sada do muse berdame. Damang da helaku da, songon i murukku. I do asa dapot di sangkap. Molo dung satahi sauluan iba di rumah tangga, dapot ma na linduan, jumpang ma na jalanan. Marbarita gabe ma, marbarita horas. Molo denggan-denggan hamu tangihon hami baritamuna, nang di dia hamu na nuaeng tarparserahan maringanan. Las ma roha nami, hami marbarita gabe ma, marbarita horas, hami denggan roha nami. Jadi otik, sadia pe, ya, songon hata poda-poda. Mungkin godang molo hata poda-poda do dijalo hamuna. Mulai na mamungka sampe tu ulaonta sadari on. Jadi i do, i bohal di, jala i do na laho modalmuna, na laho sungkunmuna di parrumatanggaon. Di montanmuna ma i, hamuna marminggu da. Sise hamuna keluarga. Sude ma, alo ma ho, ito marida. Muse, sada do, marida ho kan, urutan. Kenapa? Jadi, on do baik, songon zaman jauh. Biar muncul sekali ini. Sada do na marida ibadah, Pak. Menurut kayak mana? Menurut kesehatan. Siapa tahu dong. I do. Molo angka na ro i, boi masipajual. Boi do angka hahaboru. I do na tabu. Tahi. I do tutu di hela nami. Dison diboan hami sian simatuam. Molo didok di halak Batak on i, Mandar Hela ma goarna. Alai pangidoan nami tu hela nami. On, on ma siboanonmu, molo adong angka ulaon na masa di tonga-tonga ni ulaon ni hula-hulamuna marga Sinaga, lumobi ma nang di tulangmuna, i ma sijalo tintin marangkup nangkin. Jadi hata ni na matua ma dohonon nami, ruma ijuk di jolo ni ruma gorga, sai tubu ma di hamu angka anak na bisuk jala boru ma antong angka siboto roha. Antong pasahat hamu.